Darubor per auxilium, unitrinoque Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purissima, sa pagtanda ni Santa Cruz, kagurangnan niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kayugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa Ang langit. samong kakanon sa roal dawi tao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samon mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdara sa sugod, kundi agawon mo kami sa marawt. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo ng alipo kan sa imong pagkahera. An enot na maugmahon na misteryo ay ang pagbareta nin Anghel kay Maria. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa marawot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumahon na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siringgang pagumaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo nin impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo ipokan sa imong pagkahera. Ani kaduang misteryo ang pagsungko ni Maria sa iyang pinsan na si Santa Isabel. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalo ng ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ano sa mong kakanon sa aral dawi tao mo sa muya ngunya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan
kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umawon, Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumawo ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urong nangayo ng gayo kan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagkamundag ni Jesus sa Belen. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamoy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ning siring sa langit. Ang samong kakanon, sarwal daw, itao mo sa moyang unyan. Asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinaurok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na ngayon ang gayo kan sa imong pagkaherak. Ang ikaapat na misteryo, ang pagdulot ni Maria kay Jesus sa templo. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa dagaaning siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyang niya, patawaron mo kami kan samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawaran kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo nangayipokan sa imong pagkahira. Ang ikalimang misteryo, ang pagkawara ni Jesus, asin pagkakwa sa iya sa templo. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugo ng buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ano sa mong kakanon, sarwal daw, itao mo sa muyangon yan. Asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugoton, diagawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaanin Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen. Pagumaw ng Ama, ang aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-anot panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na gayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria, Reina, inaaning pagkaherak, tara kabuhayan kami sa nasin pinanarigan niya mo. Ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na akin ni Eva. Ika ang pinag-aaghan niya mo na mga pinagbabako asin na nanangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo lilingya kami kan mga mata mong mahihirakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa muya, ipakita mo sa mo ang sa imong mahal na akin sa Jesus. O mahihirakon, o maunggayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami santay na aning Diyos. Ang aning papagkaniguon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, ang sa imong buktong na aki, hulikan sa iyang pagpanitao, pagkagada na sing pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ang balos na iyang buhay na daing sagboran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamoroayo na Birhen Maria, masunod-lugod niya mo ang sendang mga katukduan, asin makamtan niya mo ang sendang kapanugaan, huli man sa na kay Jesucristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami sa Sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Maluwag po ang gabos. O Sarah. Most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Diyos mahay na aga sa indo gabos mga tugang. Ngunya na andaw sa tuyang siniselebrar ang memorial ni San Jeronimo Padi asin doktor kan simbahan. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misang ngunyan ang mga minasunod na intensyon.
Pasasalamat dinudulot ni Rosita Doloiras asin familia. Pasasalamat dinudulot ni Rick Ryan Regalado. Petition for good health and full recovery of Mr. E. Good health and full recovery of Christy and Elmer Hildebrand. For passing the board exam of Hans Joshua Bongalonta. Good health and safe travel of Donato Mariscal. Special intention for 2025 election on Konsehal ng Bayan, offered by Virgilio G. Riazon Balase. For 2025 election as Vice Mayor, offered by Annalisa Galan. For board exam of Edita Cleofe. Thanksgiving offered by Cirila Climaco and Azucena's family. Asin para sa kapahingaloan kan gabos na kalag, nina Gabina Siriaco Joel Aniano, Francesca Lazaro Melba Arsenio asin Lourdes. Matindog na po kita. Umawunan kagurangnan, magawit sa kaugmahan, patanugonan gitara, hayupon yato ang trompeta, asin magtugtog sa arpa, huli pinagian sa tuyang mga pasan, kan kita na sa Ehipto, sa irarom kan kadikluman, umawunan kagurangnan, magawit sa kaugmahan, patanugonan gitara, hayupon yato ang trompeta, asin magtugtog sa arpa. Sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagtao ki San Jeronimo, padi kan buhay asin dalisay na pagkamuot sa banal na kasuratan, warasa na an sa imong banwaan mapabasog urog sa gabos kan sa imong tataramon, asin makuadyan an burabod nin buhay. Huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gabos. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Job. Sarong aldaw, kan-an mga aki nin Diyos nagtiripon sa tubang nin kagurangnan. Si Satanas uminibaman, hinapot kan kagurangnan si Satanas, hain ka, asin nagsimbag si Satanas sa kagurangnan. Namasdan mo ang sakong surugoon,
Si Job, mayo ninurog sa iya sa daga, lalaking matanos, asin banal, matatakton sa Diyos, asin naglilikay sa karatan. Si Satanas nagsimbag, day daw ninulian, ang pagkamatakton niya sa Diyos. Bako daw nahuli sa sinangkuban mo siya, an sa iyang harong, asin ang gabos niyang rugaring, kan sa imong pangataman. Binibindisyonan mo ang mga gibonin sa iyang kamot, asinan sa iyang kahayupan, nakakalakop sa bilog na runa, alagad unataan sa imong kamot, asindutan mo ang sa iyang mga sadiri, asin tapaglalanghadan kanya sa tubang mo. Nagsabi ang kagurangnan ki Satanas, uya ang gabos na sadiri niya, yaon sa imong kamot, day mo sana pagkulgan an sa iyang pagkatawo. Dangan huminali si Satanas sa tubang nin kagurangnan, asin nangyari nakangaldaw na ang mga aki ni Job, nagkakakarakan, asin nagiinom nin arak, sa harong kan sa indang matuang tugang na lalaki. Sarong sinugo ang uminabot ki Job, na nagsasabi, kan nag-aarado ang mga turo, asin nananabsab ang mga asno sa harani. Nagabot ang mga sabiyo, asin inagaw ang gabos. Dangan ginaradan sa espada ang mga parabantay. Ako sana ang nakadulag sa pag-usip sa saimo. Mantang nagtatarampay ni, may saro naman na uminabot na nagsabi, an kalayo nin Diyos, naghulog hali sa langit, asin natutong ang mga karnero, pati ng mga pastor, naubos sinda, ako sana ang nakaligtas sa pagdara kang barita. Nagtatarampa siya, may uminabot na sarupang surugoon na nagsabi, tulong tumpok nin mga kaldiyo, ang suminalakay, asin hinabas ang gabos mong mga kamilyo, asin ginaradan ang mga nag-aataman sa sainda. Ako sana ang nakadulag sa pagbarita sa saimo. Day pa siya tapos pagtaram, uminabot naman ang sarupang surugoon na nagsabi, an sa imong aking lalaki, asin babae, nagkakakarakan, asin nag-iinom sa harong kan sa indang tugang na lalaking matua, asin uya, ta uminabot ang makusugo na duros, hali sa kadlagan, asin rinumpag ang apat na sugkod, kang harong, asin nagaba, sa ibabaw kan mga bagong tawo, asin nagkagaradan. Ako sana ang natada na nagbarita sa saimo. Nagbuhat si Job, ginirisi ang sa iyang gubing, asin nagpaaris kan sa iyang payo. Dapa sa daga, nagsamba sa Diyos, asin nagsabi, huba akong luminuwas sa tulak nin sakong ina, huba man akong mabalik, an kagurangnan iyo ang nagtao, an kagurangnan man ang buminawi.
Pagumawon ang ngaranin kagurangnan, sa gabos na ini, si Job dai nagkasala, dai nagsabi sa kagurangnan, tumang sa Diyos. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salmo responsoryo ang simbagpukan gabos, birika ang sa imong talinga kagurangnan, asin himatia ang sakong pamibi. Ulitin po niya to. Irikaan sa imong talinga kagurangnan, asin himateaan sa kong pamilbi. Hinanyugun mo kagurangnan ang katanusan, himatia ang sakong inagrangay, dangugan sa kong pamibi, nagikan sa nguso, na dainin daya, simbag po. Birikan sa imong talinga kagurangnan, asin himatia ang sakong pamibi. Gumikan lugod sa imo, ang kahatulan, tanay hiling kan sa imong mga mata, ang katutuuhan. O gidun mo ang sakong puso, dalawon mo ako pagkabanggi, baluon mo man ako, dainin karatan, na makukuha sa sako, simbag po. Minaapod ako sa imo, huli tayo, hihimation mo ako, O Diyos. Rumanikas ako, hinanyugan tataramon ko, pahayagan ang sa imong makangalas-ngalas na pagkahirak, o paraligtas kan mga nagsasarig sa saimo, simbag po. Matinugpuan gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Umawon ang Diyos. Alleluia. Umawon ang Diyos. Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. Nagpasuruhay ang mga disipulos kung si Isay sa inda an orog kadakula. Aram ni Jesus kung ano ang nasa isip ninda, kaya kinoa ang sarong sadit na aki. Ibinugtak sa kataid niya asin nagsabi sa inda, an minaako kaining aki huli sako, minaako sako. An minaako sako, minaako sa nagsugo sako. Sa katunayan, an pinakasadit sa indo, iyo an orog kadakula. Dangan si Juan nagsabi, Maestro, nakahiling kami, nin lalaki na nagpapaluwas kan demonyo sa ngaran mo. Asin buot bing sawayon, hulita dai siya sa kaibahan niya to. Si Jesus nagsimbag, day nindo pagsawayon, huli taan bako nindong kalaban, kaapil nindo. Marhay na bareta kan kagurangnan. Diyos maray naaga sa liwat sa indo mga tugang. Ang satuyang ibanghelyong nadangog ngunyan, nagpapasabot sa satuya kan bertud
nin kapakumbabaan. Kan kinua kan kagurangnan an sarong sadit na aki, asin ibinugtak sa sakataid niya, asin nagsabi na an minaako kaining aki huli sako, minaako sako. Asin minaako sa nagsugo sako. Sa katunayan, ang pinakasadit sa Indo, iyo ang pinakadakula. Mga tugang, tinutukdoan kita kan kagurangnan. Nasa gabos na bagay, dapat an nangungurog sa sato iyo an kapakumbabaan. Humility, humility, humility. Tamayo kitang ikakapaabaw-abaw sa Diyos. Aram niya an satuyang mga kusog asin kaluyahan. Dahil niya to pwedeng sabihon sa atubang kan mahal na Diyos na kita mga marahay. Asin an iba, bako. Takonsiring kaiyan mga tugang, mahihiling sana na kita mga taong mapaabaw-abaw. Na dai nag-aako kan sa tuyang mga kaluyahan. Na dai tataong magpahunod. Asin ang pirmi niya itong pagmati. Kita sana ang dapat na masunod. Ang kapakumbabaan, ipinapahiling sa satuya, sa enot na pagbasa ngunyan. Si Job, sa iyang pagkabuhay, kontento. Igwang magayo na pamilya, igwang dakol na pagsadiri, mga atama na hayop, asin mga suroon. Alagad kan ini, hinali sa iya gabos. Dahil siya nin anuman na nasabi, kundi sa bilog na kapakumbabaan, inako niya na ang Diyos ayo ang nagtaukan mga bagay na iyan sa iya, asin ang Diyos man ang pwedeng magkua ka iyan. Sa tahaw kan mga pangyayari sa buhay ni Job, nagibo pa niyang umawon ang Diyos. Dahil siya nagmaldisyon o kung ano pa man na maraot na kaisipan ang naglaog sa iyang isip. Kundi mapakumbaba niyang inako ang nangyari sa iyang buhay. Mga tugang, lugod maging siring kita kay Job. Kita naglilingkod sana sa mahal na Diyos. Kita mga instrumento kan mahal na Diyos. Asin ang pagiging dakula o pagiging urog sa gabos, bako dapat ang nangungurog na motibasyon kan sa tuyang paglingkod sa iya. Ang sarong lingkod na nagmamaot na maging pinakadakula o pinakaurog sa gabos, ang paglingkod na iyan mga tugang hababaw o superficial sana. Pwedeng naglilingkod ka, tanganing ipahiling mo na matibay ka.
naginigibo mo an sa imong katungdan. Alagad an katotohan sa imong puso, ibaman an sa imong motibasyon o disposisyon. Kaya mga tugang, ano man ang mangyari, padagos na kitang maglingkod. Asin lugodan sa tuyang paglingkod, minagikan sa kairaruman, kan sa tuyang mapakumbabang puso. Asin tugutan niya to, na iyan mahiling kan sa tuyang kagurangnan. Ta siya na nakakahiling kan sa tuyang mga mapakumbabang mga gawi, iyoan mabalos sa satuya. Tabangan lugod kita ni San Jeronimo, padi asin doktor kan simbahan, na magibon yato an sa tuyang mga katungdan, na may puso na pano nin kapakumbabaan. Matindog kita para sa pamibi nin banwaan. Mga tugangan sa tuyang Diyos, mamumuton asin mahihirakon, magtubod asin magsarig kita sa iya. Hagaduntaan sa tuyang mga kaipuhan, asinan sa tuyang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Na ang simbahan ng Diyos maging tunay na simbahan nin mga dukha mamibi kita. Nadaita idayupot ang satuyang puso sa mga bagay na kinabanon asin nalalapa mamibi kita. Nadai kita makataonin dahilan sa pagkakasala kan sa tuyang kapwa mamibi kita. Kita gabos na uyadigdi tanganing sa satuyang pagtubod ki Kristo, kita magkasararo, magkaboronyog, magpatinabang-tabang, mamibi kita. Amanya mo sa langit kami sa imong mga aki na uya sa daga, bilog an samuyang paglaom sa imo. Hinanyuga kami sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Inuumaw ka kagurangnan, Diyos sin gabos na linalang, hulikan sa imo pagkamatinao. Nagako kami ning tinapay na dinudulot mi sa imo, bunga kandaga asin gibo kan mga kamot nin mga tawo, ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay. Pagumawon ang Diyos, sagkod paman. Inuumaw ka kagurangnan, Diyos sin gabos na dinalang, hulikan sa imo pagkamatinao, nag-ako kami nin arak na dinudulot mi sa imo. Bunga kan balagon, asin gibo kan mga kamot nin mga tao, inigigin para sa mo, inumo nin kalag. Pagumawon ang Diyos, sagkod paman. Matindog po ang gabos, magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Para man sa pakinabang niya to asin kan bidog niyang banal na simbahan.
Kagurangnan warasan sa mo na sa paarog ni San Jeronimo kaming naghurop-hurop kan sa imong tataramon, urog na masigkat na magdulok sa pagdulot nin nakakaligtas na sakripisyo sa imong kadakulaan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapas sa indo, iitaas ang mga puso, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta sa piyesta ni San Jeronimo, pinapaugma mong gayuan sa imo simbahan, na pinapakusog kan panalmingan nin makidiyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaibakan kadakol-dakol na anghel asin santo, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Matindog kita. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyarian buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagnatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Kulitas sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. Maluhod po. Uyan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong alagad magtaram kasana, asin sa kong kalag paomay. Kagurang ng Diyos, nakua ang mga tataramon mo asin kinakan ko, asin ang tataramon mo naging kaugmahan para sa ko asin kagayagayahan kan sa kong puso.
Mamibi kita. Kagurangnan ang mga banal mong balaog na sa mong inako mantang nag-uugma kami sa kapistahan ni San Jeronimo, magpukaw sa mga puso kan sa imong mga paratubod, tanganing masigkat sa banal na katukdoan, masabutan nindaan sa indang sinusunod, asin sa pagsunod, magkamit kan buhay sagkod paman. Huli ki Kristo, nasa mo kagurangnan. An kagurangnan mapa sa indo. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni San Jeronimo, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Daing sisay mananabubuhay, para sa sadiri lamang. Daing sisay mananagagadan, para sa sadiri lamang. Kita gabos may paninimbagan sa lambang saro. Kita gabos tiniriponin Diyos sa pagkamuo.